Semangat pagi teman-teman. Sekali lagi mau di review. Kali ini Cipo 88 Emblem. Sebetulnya ini udah pernah masuk Indonesia tahun lalu, cuma sebentaran habis, nggak tahu ini tahun ini tahu-tahu masuk lagi. Lumayan ya. Ada awalnya dia di finishing black matte di Cipo yang black matte. Ini selongsongnya. (1932-2020) ya, tahun 2020 pernah masuk ke Indonesia Cipo ini. Cipo 88 Anniversary Emblem. Seperti biasa barcode, tapi barcode-nya ini hanya untuk jenis Ciponya, reguler, brush, ini tahun 2021. Emblemnya tebal ya. Limited edition, nomor cantik 0123. Oke, ini yang brush. Ini bahannya nantinya satin chrome. Sama, emblemnya juga tebal. Nomornya juga cantik lagi, 088 dari 999. Nggak nyampe 1000 kurang 1. Emblem yang sama, tapi bahan dasar dari Ciponya yang beda. Yang pertama kali keluar di Cipo black matte. Ada bekas orange seal-nya dilepas. Oke. Terima kasih teman-teman, semangat pagi.